Alessandro Cosinezzi a Carme, si sono completamente domani, si sono tutti lì. Questo è un altro, vai a pagare oggi. Ja... Ning... No näe siis kahekesi siia rahvastame ikka põnevalt lõpuhiitlust ja kas Kosinets suudab siis järgmise aasta pronkspedalli vahetada Eesti meistriliiti vastu või saab siis Karmaega vastu siit palga veel. Seda pole näha ja tõesti tulist ehitlust näeme ja kas Karmaega kurvis läheb ta proovima veel või mitte. Igal juhul oleks aga Kosinets on algusest peale seda jooksul juhtinud. Ja tundub küll nii, et ole saanud sinna kõrgelist ikkogelist paletud, seda on nii rõõm kui esimese Eesti meistritiiti ja aga vastas ei.